Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Siti Rahmawati Bepoku dengan NIM 20111604091. Saya dari program studi D4 Keperawatan Anestesiologi 2020, kelompok B2. Di sini saya akan melakukan evaluasi mengenai fisioterapi dada dan batuk efektif. Pada tahap preinteraksi, saya Penata Siti Rahmawati, saya akan bertemu dengan Nyonya Elsa yang berusia 35 tahun, yang saat ini dirawat di ruang perawatan penyakit dalam. Berdasarkan hasil pengkajian, diketahui bahwa pasien merupakan perokok berat, bahkan sejak dirinya duduk di bangku SMP. Setiap harinya ia mampu menghabiskan 2 bungkus rokok. Saat ini, keluhan utama yang dirasakan pasien adalah batuk berdahak, sesak nafas, dan kesulitan untuk tidur. Ia mengatakan bahwa di pagi hari saat ia bangun tidur, ia sering sulit untuk mengeluarkan dahaknya, sehingga ia mencoba membatukkan dengan keras. Namun akibat hal itu, ia merasa bahwa tenggorokannya sakit dan tidak nyaman untuk menelan. Sesuai dengan kebutuhan pasien, saya akan melakukan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada di bronkiolus pasien. Saya telah mengkaji kelebihan dan kekurangan diri saya. Saya telah menyiapkan inform konsen. Saya telah menyiapkan ruangan dan waktu. Saya telah menyiapkan alat yang diperlukan. Saya telah menyiapkan inform konsen. Saya telah mencuci tangan dan saya telah siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Bagaimana kabarnya hari ini Bu? Baik. Alhamdulillah. Baiklah, perkenalkan saya Perawat Siti Rahmawati yang bertugas di shift kali ini sampai jam 2 siang nanti. Begitu ya Bu? Ya, Baik, kalau boleh tahu nama Ibu siapa? Elsa, Umurnya berapa Bu? 25. Baik, boleh lihat gelangnya Bu? Baik, sesuai ya Bu. Baiklah, tujuan saya datang ke sini untuk memberikan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Ibu, yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada di bronkiolus Ibu. Begitu ya Bu? Ya, Baik, sebelum dimulai, apakah Ibu bersedia? sedia. Ada yang Ibu ingin tanyakan? Ya, ada. Baik, jika tidak ada, saya tutup tirainya terlebih dahulu ya Bu. Ya, Baik, sebelum dimulai, kita membaca dulu basmalah, begitu ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Baik Ibu, coba untuk bernafas melalui perut dan buang dengan batuk. Baik Ibu, untuk fisioterapi dadanya sudah selesai. Sebelum diakhiri, apakah ada yang ingin tanyakan? ya ada. Baik, jika tidak ada, mari kita membaca hamdalah, alhamdulillahirobbilalamin. Untuk tindak lanjutnya, besok saya akan datang ke sini lagi untuk melakukan fisioterapi dada untuk mengeluarkan dahak yang masih tersisa, begitu ya Bu? Ya, Baik, sampai ketemu besok. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam.